Joto no lamchouh sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe MDC Bimal Kanti Chakma, tini yo Bru rao pho ongthou, tre jati pho no ongthou, sasaoh ni somaj, sasaoh ni ain no khathoi ya ong ye, being ni thing yo thana bina thanng ye, borao kaukma no sa ye khnari ha. Mang mi hing khe, sasaoh ni somaj, sasaoh ni ain le, ching saoh wo se baulai ya nai nangnai, chung khe saoh ching saoh wo se baulai ya hing ye bung srai srai khe sa ye khnari ha. Raisa ching tei paithe jora wo nang khnalai di bini kau no. Rongnai. Obo seminar o Tripura rajyo ni joto somajpoti tongnai, boro somajpoti oro tongnai, boro no invite khe nai ADC ni torof theke o, tre Meghalaya, Mizoram, oro ni somaj bebosta brekhe cholo tong, oboro no pho chung invite khe nai, chung mot binimoy khe nai. Kaje, chung ekta chinta dhara lakha, ADC ni administration ni torof theke o. Kodi bisem se nai ya. Chung chao, ba, bo bai se chole nai. Bongsa porospora, tradition. Ang onek jaga o nai tong. Election ni somoy o, ba election ni pore o, chini bising o se marpit sontras ong tong. No naira di, Mizoram no naira di, chini loge o tong o, Darlong no naira di. Kuno political clash de ong, Darlong bai Darlong, kuno clash de ong tong, Mizo bai Mizo de ong tong, ong ya. Chung ong khe somaj no se dam ri ya, noro bangmo no thanng di, bangmo no thanng khe oro khe bo thana tong o. Obo thana ni bising o ekta FIR, ekta case mamla, kuno Mizo bai Mizo ni upor o kuno Mizo FIR de khe tong, case de khe tong, kuno koto de thanng, thanng ya. Karon, boro ong khe, boro ni somaj no respect khe o, dam ri o, chung ong khe dam ri ya. Bru ni birudde Bru se case khe tong o, court o mamla khe tong o, thana o thanng o, FIR khe tong o. Kaje, chini somaj no se dam rinai nangnai. Ang tabuk MDC tong o, Hongso babu MDC tong o, tini o tong o, tongnai. Boni 5 bosor pore o hoito chung nuton jodi Sixth Schedule ong khe, bo area delimitation, paragraph number 2, Sixth Schedule ni paragraph number 2, tma tong, paragraph 2 ni sub paragraph 6 o, oro khe tong o, area delimitation, constituency delimitation, prottek ni somajpoti rao bai discussion khe ye governor obo toyar khe nai. Chini tma ong kha 1979 o ADC Bidhan Sabha o pass ong kha, tma pass ong kha Seventh Schedule mutabek Autonomous District Council. Seventh Schedule mutabek Autonomous District election, poila first Mukteson ong kha 1982, 82. Bo je delimitation ong kha constituency, 28 ta constituency, bo 28 ta constituency Sixth Schedule ongmo ni pore o, bo Sixth Schedule bai se obo constituency se chole tong. Poila obo ni somoy o kuno somajpoti rao ni motamot la ya, jar karone brekhe ong tong, ang khebu 4 nombor Koromsora ni MDC. Aini constituency bukta bukta area bai, jang khebu Uttor Tripura jela, Uttor Tripura jela, Dharmanagar sub division, Panisagar sub division, duita sub division, Unakoti jela, Kailasahar sub division, Kumarghat sub division. Koita ong kha, oja ong khe Uttor Tripura, Unakoti, obo ong kha Dholai, tinta district, sub division kusu ong kha, sub division Panisagar, sub division Dharmanagar, sub division Kailasahar, sub division Kumarghat, sub division ong khe Longkai Valley. Pasta sub division, tinta district. Administrative setup mil, kuno mil kroi oro. Kaje, bro ichha moto se khe tong o. Bo ong khe somajpoti rao ni motamot bai se constituency delimitation ong nai. Pura Sixth Schedule, je Indian Constitution mutabek oro soimo tong o. Erpore naira di. Paragraph 3 o, paragraph 3 o tma tong? Power of the District Council and Regional Council to make law. Orthat paragraph 3 number o bukto bukto ain toyar khe manai, Sixth Schedule. Karon Abo bo land ni power tong ou, land allotment ni bepar, management of forest, এরপরে আপনার ওই, এরপরে main point ang sa tong, the appointment of succession of chief or headman, no je somajpoti, nrao somaj ni system bai, tma ong kha, nrao gothon khe. Obo no approve tong, sbo khe nai, obo approve khe nai ADC. Kaje, obo se ong khe kok. এরপরে ong khe the inheritance of property, sompoti ni uttoradhikar, Indian ni constitution, Bharat sorkar ni ain o tong ou, tma ong kha, bibhinno jati ni bibhinno bhabe tong ou. Kintu chini Sixth Schedule area o jara jonojati, chung tribal, Bru ong pho, Chakma ong pho, Tripura ong pho, Mog ong pho, Jamatia ong pho, je jati ong pho, chini Bru ni somaj bai je customary system, customary ain onujayi o obo land, sompoti ni uttoradhikar, bo se ong nai. Bo State Act, Indian Act chalu ong ya, chole ya. Bukta ain chole nai, Bru jati ong khe Bru jati ni ain se chole ong nai. Bo chung sinai nang ou. Bo ni pore ong khe marriage and divorce, bibaho ebong bibaho bicched. Hindi bibaho marriage act tong ou, Muslim marriage act tong ou, kintu chini tribal rao ni bising yo onek jon Hindu bo tongnai, Christian bo tongnai, Muslim bo tongnai, kintu chini ong khe jan jan ni jati ong khe jan jan ni dopha ni ain bai se obo se chalu ong nai, obo se accept khe nai. Obo High Court ong pho, Supreme Court ong pho, chini customary system bai marriage and divorce, bibaho ebong bibaho bicched, bo se accept ong nai. Kaje bo chung kenai nangnai. Erpore ong khe social custom, o je customary law, tabuk obo hongso bebostha tong ou, ono modification ong kha. Karon onek alochona ong kha obo customary law bai. Obo ni pore o chini bortoman je council, Purno Chandra Jamatia ni netritwe je executive committee, bro ekta committee gothon khe. Komol Koloi, Honorable Executive Member, bono chairman rikhe, bono chairman khe ye ekta sub committee ong kha. O sub committee ang bo tong ou. Obo Chief Executive Officer, Administrative Officer, ADC ni top official rao tong ou. Chung asuk kha. Asuk khe chung onek discussion ong kha. Chini customary law ong khe, obo state government ni law department, obo ong ya, obo ong ya, thoma ong ya, onek objection. Bo ni bagoi chung na khe nuh kha. Mizoram ni je customary law, Meghalaya ni customary law, Assam ni customary law. Obo customary law, chung se traditional chole tong ou, bongso porospora je ain bai chung chole tong ou, bo approve codification nang ya. Obo Meghalaya nuh kha, Garo, Jaintia, obo bro kebo kuno codification ong ya kho. Boro jan jan ni bongso porospora je ain bai chole nai, bo ain se chole tong ou tabuk. Obo naira di, ekta kok ong khe, poila o chini je Sixth Schedule, tano. Joto no khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel bai khe nang tre krung ye tong di. Buskang wo tre video kta mai soh nai ni baoh panda wo.